Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg tsoom saib mus tej tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb Neej Hmoob video tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus yuav ib qho nplej lawm pem lub zos Hmoob lawv hu ua lub zos Pha Tas no. Kuv yuav mus yuav ib qho nplej coj los tau noj na, rau qhov tias mus ua loj leeb thiab ces tsis muaj sij hawm mus yuav ib qho mov los cia hauv tsev ces tsam tej thaum yuav mus deb deb lawm, poj niam me nyuam lawv mov tag lawv tsis tau mov noj thiab. Ho peb hnub no lub ntuj kuj no no tas zaj tas zog li, tsis pom lub hnub tawm kiag li. No no ces neeg los neeg tsis tawm li, qhov tawm nraum zoov los no no tsis pom lub hnub, ntsia mus qhov twg los pom huab nti xwb. Ces xav zaum ntawm lub ntug cub zov ntug cub haus lub yeeb ci ncuav noj. Cov laus ces tuav rawv lub yeeb thooj nyob ntawm ntug cub ces haus lub yeeb puj pauv lawm xwb na. Ces kuv yuav mus yuav ib qho nplej, xyoo no los Hmoob kuj ua tsis tau nplej pes tsawg thiab ces lawv thauj tau me ntsis tuaj rau ntawm peb zos thiab los neeg sib txeeb yuav tag lawm ces tsis txaus rau sawv daws yuav li. Ces hnub no kuv thiaj li los yuav sawv kev ntawm zos mus rau puag pem lub zos Pha Tas. Ces yuav mus ncig xyuas seb Hmoob puas tshuav me ntsis nplej lawm es mus thov Hmoob mov noj xwb lauj. Mus yuav seb puas tau li 20 30 hnab tej no coj los tau noj xwb na. Xyoo no ces ib lub nplej 8 phav 9 phav tuaj lawm thiab ces kim kawg kiag li. Lawv cov liaj uas lawv muab hlais tag li no los lawv yuav rov qab muab laij ua liaj ntuj tsaug thiab no na, ces lawv tseem muab laij tsau dej cia lawm. Xyoo no leej twg ua tau nplej ntau mas yuav laib nyiaj. Xyoo no qib los qib tau nqi, nplej los nplej tau nqi li. Rau qhov tau ob xyoo no lub ntuj txawv txawv lawm ces tej qoob tej loo los zoo tsis muaj ceem lawm. Tej daim zoo kuj tseem zoo kawg, tej daim tsis zoo feem ntau ces yog cov tsis zoo lawm xwb. Thaum yub mas zoo zoo ntxias yus kom yus muaj muaj siab tu, tab sis yog thaum nws yuav txhawv tej no ces nws cia li txhawv ua dog dig ces yus cia li xiam qhov no lawm na. Ces coj peb mus ua ke na, cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Coj nej nrog kuv thiab peb mus yuav me ntsis nplej lawm puag pem toj siab na. Noog Hmoob seb Hmoob puas muaj nplej lauj. Tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm txoj kev uas yuav nce los yog yuav ncaim mus rau pem lub zos Pha Tas lawm. Ntawm lub zos Nplog ntawm kev tsheb ntawm no, lub tom ntej no lawv hu ua zos Npab Lab Qhos. Lub uas nyob rau tom kuv qub qab los yog kuv nraub qaum tom no, ces yog lub lawv hu ua zos Vias Kham no. Kuj muaj peb cov Hmoob nqis pem zos Pha Tas thiab Pha Yoos los nyob qhov no thiab. Dhau qhov no mus ces mus rau puag tim cov pob tsuas tim no ces yog yuav mus rau tom lub zos Noom Khiaum, Moos Nguais tom taw choj Nab U lawm. Ho lub zos Pha Tas ces nws nce mus rau puag pem cov roob siab pem no lawm na. Nyob qhov no nws ntis lub pom roob no lawm tsis pom cov roob siab pem lawm. Tab sis txoj kev no ces yog mus ntawm no mus. Txoj kev ces peb tuaj tod tuaj, tuaj tom peb tuaj tod tuaj txog qhov no ces yog ncaim mus sab laug rau pem no lawm. Tam sim no peb lub tsiab peb caug kuj los ze zuj zus, cov nroj paj dawb los kuj pib tawg nra zuj zus tuaj. Tig ntsia mus rau qhov twg pom nroj paj dawb ces yeej pom cov paj no tawg dawb paug qhov txhia chaw lawm xwb. Paj dawb tawg zoo nkauj kawg li lawm na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tawg nra tas zog li lawm. Tej me nroj paj dawb tawg no mas kho siab zim xwb. Hmoob lub zos Pha Tas nyob rau puag pem cov roob siab puag pem no. Tau peb hnub no muaj muaj ib oo lawm ces ntsia mus qhov twg los zoo li pom tsis tseeb li lawm. Nyob puag pem qhov pos pos huab puag pem no na, Hmoob lub zos Pha Tas yeej deb kawg thiab na. Mus puag nram kev tsheb no mus yog tias mus ko taw mas ntshe tsheej tas su kev thiab na. Puag pem no ces yog cov roob siab nyob rau theem siab kawg nkaus puag pem lawm. Nyob rau sab no tseem tshuav hav zoov loj kawg nkaus li. Tseem muaj tej koog hav zoov loj loj tsaus nti zoo nuj txeeg dub nciab li no xwb. Sab no nce rau sab moos Nguais lub xeev Luam Phab Npas lawm. Thiab tej no tseem tshuav zoov ntau kawg nkaus. Hmoob ua teb tuaj mus txog ntua rau puag tim no lawm thiab na. Thiab tej no ces yog Hmoob pas tas li teb, ua teb raws zaj taw tsua ntawm no. Saum ncov tsua no pos huab nti xwb. Txoj kev mus rau pem lawv zos ces tshwm ib ntu puag tim ntov tauj puag tim no. Txoj kev tshwm puag tim no, tshwm puag saum ntov tauj no ces mam li lem qhov no, ces raws coj qhov roob li no rau puag saum no na. Lub caij ntuj tsaug no, tej me paj hmab paj ntoo tawg dab vog ntawm tej ntug kev no. Tsev nroj paj dawb los yog lwm yam nroj, tej me nplooj hmab nplooj ntoo lwm yam los kuj tawg paj dab vog qhov txhia chaw li. Tuaj txog qhov no, pom lub pob tsuas no tseeb kawg nkaus li lawm. Hmoob kuj ua lub tsev teb rau ntawm ntug kev ntawm no nyob tau kho siab zim qhov no. Qhov no yog lawv ib daim teb qib. Ho Hmoob lub zos Phav Tas ces nyob kiag rau puag pem lub hau hav uas qhov hav zoov mus kawg nkaus pem no na. Hav zoov mus kawg nkaus ces lawv nyob kiag ntawm qhov qaum hav zoov no. Ces ib co ces lawv los nyob qhov no, ib co ces lawv tseem nyob nraum lub qub zog ces nws mus rau tom qhov uas tw roob tom no ces mam li nqis rau puag nrad lawm na. Txoj kev tsheb los rau tom qhov tw roob saj tom no ces mam li nqis tom no mus rau puag nraum lub qub zog zos txwj zos laus nraud lawm. Ho pem no mas yog lawv los nyob tshiab xwb tab sis lawv yeej los nyob tau muaj kaum tawm xyoo no lawm thiab. Ntuj teb ntsiag to xwb, tuaj sab teb chaws toj siab no, tej zej zog toj siab no mas tsis ntsib neeg kiag li. Ob xyoo no tsis hnov noog quaj lawm thiab mas, kab noog los tsis hnov quaj, ho tib neeg los tsis hnov neeg taug kev, tsis hnov neeg ua suab sab qhov twg li. Tsuas yog hnov cov huab cua no tuaj txias zias, pom nplooj hmab nplooj ntoo thiab tej me nroj tsuag no co zom zaws li no lawm xwb. Ho cov pob tsuas nej pom nyob tim qhov pos pos huab muaj muaj ib oo tim no ces yog cov pob tsuas tom Noom Khiaum, cov pob tsuas peb mus nce nce ntag na. Nyob rau ib ncig ntawm Hmoob tej zej zog no kuj tseem tshuav hav zoov hav xyoob tej kuj tseem tshuav ntau kawg nkaus li. Tuaj txog Hmoob lub zos Phav Tas, Hmoob nyob tau kho siab kawg li. Qaib npua quaj zig qees ntawm tej tog vaj tog tsev no xwb na. Nej sau qoob loo tso nplej tej tas tshuav qib xwb as? Puas muaj, puas laib nplej thiab xyoo no na? Tsis laib los? Hmoob ntawm zos no nyaj muaj cov laib ntau thiab mas. Tsis tau ntau thiab. Tau txaus noj xwb los? Puas muaj, puas txaus muag hnab puav? Tsis txaus li os. Lwm yim tsis muaj li thiab los? Muaj hab. Koj xeem Hmoob tsi? Nej Hmoob Yaj los? Ib txwm nyob rau lub zos no los yog los twg los na? Nyob tod ces los tod los no xwb los? Nej yog Hmoob Ntsuab los? Ces nplej ces tau txaus noj xwb yog? Kuv tseem hais tias yuav tuaj saib nej ua laib ntau ces kuv yuav tuaj nrog nej pag hnab puav mus noj no ne. Txawm nej txhua xyoo nkaus nej twb laib ntau kawg sub ne los? Xyoo no tsis tshua laib lawm yog? No mas ntshe xyoo no ntshe mov noj yuav kim zog. Txhua xyoo peb yuav mas 4,000 5,000 tej xwb. Nram lawv tej qab tsib taug nram no lawv xov vaj rau npua nyob thiab ua nkauj npua. Lawv kuj ua tau tej lub nkauj npua loj tsawv rau nram no thiab na. Hmoob kuj yog phav thab nas txawv yav ntuj thaum ub lawm thiab na. Yav thaum ub mas lawv tsuas ua tej me nyuam nkauj npua me me dog dig tej xwb, nim no lawv kuj phav thab nas mus deb kawg lawm. Lawv kuj xov tau tej lub vaj npua loj loj nrad fo li no rau nram tej qab tsib taug nram no, kaw npua ua tsev rau npua nyob kom qhov txhia chaw qhuav qhawv npua nyob npua thiaj li loj zoo thiab. Yav thaud cov laus ua nkuaj npua mas lam tias ua nkuaj npua no thiab, tab sis nkuaj npua mas nkom dhi xwb na. Yuav tsum ua nkuaj qhuav qhawv li no thiab mas thiaj xis nyob, tsiaj txhu nyob los tsiaj txhu thiaj loj zoo. Npua pw pawg lug nram no, ib tug maum npua pw qhov no, pub cov me nyuam noj mis qhov no. Me nyuam npua tab tom mos mos ab xwb. Tej nkuaj npua nyob ntawm tej qab ke no mas npua mas pw nplawg ntias cuag no xwb. Kuj ua tau nkuaj npua xis nyob kawg thiab na. Txhia chaw kuj du lug lug, npua pw pawg lug qhov no xwb, cov loj cov me pw pawg lug qhov no. Tus quab loj kawg qhov no, no ces zoo ua tshoob ntag tus no. Nyob ze ntawm zaj qab tsuas no tseem muaj hav zoov loj li no, huab cua txias txias kawg nkaus li. Tej xyoob ntoo no los tseem ntsuab xiab zoo nkauj kawg. Ib puag ncig tseem muaj hav zoov li no ces huab cua tuaj los tseem muaj cov huab cua txias txias. Aub tom zom zaws nram tej xwb. Koj yog ntxhais Hmoob xeem dab tsi? Tus twg yog Hmoob Vaj, tus twg yog Hmoob Yaj? Tus no tso xiav Hmoob Yaj los? Tus no tso xiav Hmoob Vaj, neb yog Hmoob Yaj. Yog ntxhais yog aub ib tug me nyuam hab mas. Cov nyab li os? Koj tus noob los? Neb tsis kawm ntawv los me ntxhais? Tsis kawm, neb ua teb xwb los? Ua teb lub caij no nej twb txiav qib tas los tsis tau? Nej tsis ua qib os? Ua nplej xwb ces ua tas los? Nyob xwb los? Cov me ntxhais, kuv nug nej ib los, nej puas muaj leej twg laib nplej ntau puas kam muag peb hnab rau peb os? Tsis muaj li os? Tsis muaj li thiab yog? Hmoob tias tsis muaj li thiab no ces ntshe tuaj deb deb los ntshe lam tuaj xwb ntshe tsis laib li. Qaib tsaug zom zaws xwb, hnub no tshav tuaj tshav kub lawm tiag lauj. Tau peb hnub tag los no tsis pom lub hnub tawm kiag li mas. Los no tas zog lawv cov nyob pem roob no ntshe haj yam yuav no. Tab sis hnub no kuj pom tau tias lub hnub tawm tshav ntuj tuaj kub zog zog lawm, qaib tsaug zom zaws, tej tib neeg thiab tsiaj txhu muaj lub ntsej muag luag tshiab kiv lawm. Ob peb hnub no no ntawd mas tib neeg los tib neeg nkaum hauv tsev xwb, tsiaj txhu los ntshe caws li caws xwb, ntshe tsiaj txhu twb tawm tsis tau mus qhov twg li thiab. Ua tsi txiv ntxawm? Kho vaj npua, vaj npua puas muab kho rau lawm? Nyob nram Nab Thuab. Lam nug koj, nej puas ua tau nplej ntau thiab os? Tus tsis laib li thiab. Li, tsis muaj neeg laib ntau li yog? Ob hnub ib twb pom ib niag kwv lawv tuaj yuav tau peb hnab los noj thiab no, kuv thiaj lawv qab tuaj xyuas seb nej puas muaj leej twg laib nplej ntau ces nrog nej pas hnab puav mus noj no na. Tuaj pem no xwb tsis paub xyov yog qhov twg thiab na. Lawv cov lawv txhia xyoo ntag lawv hais nto 30 mus rau 100 ntawd ho xyoo no lawv kuj poob ntau heev. Poob ntau heev thiab yog? Koj ces tsis laib thiab tiag. Hmoob kuj nyob mus rau puag saum tej caj qaum roob thiab mus rau pem tej qho ntov toj ntxhab pem no lawm. Hmoob lub neej nyob rau hauv sab ces yeej tseem ua zej ua zos ua vaj ua tsev zoo li no xwb. Nyob txog lub zos twg los lawv yeej tseem nyob ntawm tej me ntav toj, nyob ntawm tej me qab tsag zoo li no, dog dig zoo li no, rau qhov tias lub neej nyob pem roob ces yeej tsis muaj qhov yuav tiaj tus zoo zoo li. Sawv daws lam nyob ntawm tej ntav toj dai ntav toj li no xwb, tab sis lawv kuj nyob tau yam lom zem thiab zoo li tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi kiag li. Tuaj txog kuj pom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tej niam tej txiv tej me tub me nyuam sawv daws kuj nyob ntsej muag lug ntxhwb ntxhi. Ntawm tej qab vaj tsis taug ces yog lawv tej nkuaj npua, nkuaj tsiaj nkuaj txhu xwb. Cov me nyuam ntxhais no lawv ua teb tag lawm ces lawv tuaj zaum ntawm no kov xov tooj, saib xov tooj lawm xwb. Lub neej ntawm no txawm nyob pem roob thiab nyob nram tiaj no los sawv daws kuj muaj xov tooj siv ib yam nkaus lawm. Tej tub hluas ntxhais hluas ces sawv daws ib leeg ib lub xov tooj, ib leeg ib lub xov tooj lawm, ib leeg ib lub tsheb cav caij. Cov hluas ces yuav mus yos lawv nkauj rau qhov txhia chaw los lawv yeej caij tsheb cav lawm xwb, tsis tau taug ko taw li yav ntuj thaum ub tej laus lawm. Lawv cov qaib tseem yog qaib Hmoob xwb, tej tug qaib Hmoob loj loj, tej tug poj mas loj kav taw siab ntshua li no xwb. Ib tug taw npua tseem taug kev rau puag tom no, yog tseem yuav taug mus nrhiav maum ntag lauj. Saib lawv tej vaj tej tsev no mas nyob tau kho siab zim xwb xwb ntag. Hmoob mus npaj dej npaj taw, tej poj niam me nyuam sawv daws ces mus puag tom tej teb mus npaj dej npaj taw yuav coj los cia tau ua peb caug. Muab ev taws los los. Txiav tsis ntawm tej ntawd xwb los yog mus txiav deb deb? Txiav tsis ntawd xwb yog. Tus me ab naib me me los tseem ev ib nra taws thiab yog. Muaj lub neej nyob hauv sab tej me tub me nyuam tseem me me li no los tej niam tej txiv yuav tau muab coj mus xyaum ris dej txiav taws thiab lawv thiaj li paub txog lub neej khwv noj khwv haus rau yav laus. Me tub me nyuam ces yog yus ho muab hlub dhau lawm ces yus cia lawv nyob nkaus xwb ces lawv yuav tsis txawj ua noj ua haus thiab. Tsis tas li ntawd los yuav ua ib qho rau lawv tub nkeeg thiab. Ces yog li no yus yuav tau maj mam muab lawv xyaum mus ua tej qho uas lawv ua tau thiab, lawv thiaj li paub tias txoj kev khwv noj khwv haus khwv li cas thiaj tau noj tau haus thiaj muaj noj muaj haus.